Gasa iti biag. Agpudno ka kanyak, Fred. Babaem ka di dyan nakitak akakuyog mo dyan cintaan. Sumbatan nak. Asino di babae akakuyog mo di kalman? Gayam ko, tatang. Gayam mo, no ka ayan ayat mau. Nagadulakit din na damdamagan nyo, tatang. Gayam ko lang ti babae nakita yo. Apay nga ron asabali ti timpla ti busis mo. Jak mamati agayam mo lang da dya babae. Anya ti kaya't yo pagparangan, tatang. Masyanak ka ni Irene nga asawam. Nakakaasing agtrab-trabaho iti abroad para kada kayo iti anak yaw. Tatang. Aglibak ka pa lang. Gayam ka di tikas jajar yaw. Inagkampay sakbaya naglugan iti jeep. Makitam. Mapaisuan ka at apod no tinakitak. Mangibabain ka. Kasana no maamuan ti asawam day tangad na babaem. Di siguradaw. Agsina kayaw. Itay pa'y anak kaun uli magka-friend. Apay ka di. Ay. Diyak kaya ti sinaay asumbay. Ibagam kanya no anya ti pagparparikutan. Di naklatan ni kaskaso, Elsa. Di ka di may papaniti asawam ti pampanunutam? Saan na sinaay ti kayat ko asumbay? Sungbatam anaimbag ti salutsut ko kan ka. Wen, ti may papanita asawak ti pampanunotek, Elsa. Anya? Amon ni tatang ko ti may papankanata. Ang mga nagipulong ni tatang kinairin niya sawak. Apay ko mapagparikot ang pilaang dayta. Saan ka di apanawa mo ti asawam? Katdatan ti agdan na? Elsa. Ay ayatan ka, friend. Diyak kaya mapukaw ka iti biyag ko. Elsa. Panawa mo ang mamimpinsan ni Irene. Kat umadayutan. Agdanatan. Kas agasawa. Iti adayo a lugar. Talulaangin nga aldaw ti urayan, nanang. Malpasan ti kontratak dito Hong Kong. Nasayaat nga rod no kasta. Mailiw matenkan ka ti anak mo. Kumustan ti anak ko, nanang? Nakaturog. Siya pa'y laang ti mga asikasokan ko na dito'y balay. Anya? Sa dino tayan ni Fred, nanang? Kanayon nga awan iji balay yo ni Fred. Iso dito'y balay ti pagturturugan ti anak yo. Diyak maawagan ti cellphone ni Fred. Nalapit nga idapon na. Ay, Irene, anak ko. Amuyo ka dino sa dino ti papapanan ni Fred, nanang? Jakam mo. Nalabit ang makmapan iti ayan, dagiti babarkada na. Ala, da kayo pa'y lang arud ti makaamu iti anak ko, nanang. Saan na bale? Agawid akon iti mabiit, dita Pilipinas. Nakasang pagkamagaya man ay rin balasang kaw. Wan tatang, sa dino tinapanan ni Fred, apay nga awan dito'y balay mi. Kwa. Adda ka di amu yung may papan iti madingar aramidan ni Fred, tatang. Ha? Kinasalitak ni nanang may papan ki ni Fred, tatang. Pudno ka di nga da babae ni Fred. Ay, wan ay rin balasang kaw. Adda babae ni Fred nga asawam. Anya? Pudno kaya. Ti awanan bain a lalaki. Pakawanan nak no jak impod no adagos ken ka. Jak kanunungan ti mading aramid ti anak kaw. Adon adaras abi nagbagaakam di nakdengdenggan. Amuyo ka dino sa dino ti ayan ti babae na, tatang. Dungag ka ay rin balasang kaw. Ibagaak no sa dino ti ayan ti babae ni Fred. Agtanang ka kumalaeng, Irene. Kasaritam to anaimbag ni Fred. Di mo pagarian tigura di tabarukong mo. Linukunak ni Fred, Carlito. Sinayang na dagiti kwarta nagbambanugak ijay abroad. Ginastos na lang iti babae na. Maawatan ka. Binulanak ngagpawpaw iti kwarta na iti anak ko. Ngamawan ti pakakitaan kadagiti sapol ko. Irene. Dua atawan ko ijay Hong Kong.
Ngampulos nga awan tinagbaliwan ti balay mi. Imbilin ko kan kwa na nga ipatarimaan na ti balay kabayatan ti panagtrabaho. Ay, Uray ti kwartang apara iti anak ko. Ginastos na lang ang iti awan kaus-uskan na abanag. Ni pailananang ko tinaggastos para iti anak ko. unayin day jay Fred. Awan konsensya na. Impang pangruna na jay babae na. Ngamda kayo a pamilya na. Kuyugan na kamapan iti lugar ti babae na, Carlito. Ti pailang motorsiklom ti aramaten ta. O sige, sikat ti makaam mo, Irene. Sino di? Sika ka di ti babae ni Fred? Ha? Kwa? Irene, simbangpet kan. Tinumpanak. Mabiglaan. Di ka kumagiskantalo ditoy. Di naklapdan iti kayat ko ang mapasamak babae. Gapo iti daytoy ana imatangak. Idarom kayo adwa. Anya? Kumusta ka, Irene, anak ko? Nagsarita kayo kadikan ni Fred? Wan, nana. Kat, anya tinagsaritaan niyo? Indarom ko idaan nga iti babae na. Naskan abayadan ni Fred dagiti kwarta abinusbos na iti babae na. Irene. Nagrigrigatak ijay abroad. Para kumaiti napintas ang masakbayan mi a pamilya. Ngam dinadaan laang ni Fred day tang arapa. Anak ko. Manipod ita. Inikat kon ti karbangan na iti anak mi. Pulos adinan maasit ganpay. Day tati pangadang ko, nanang. Kaya't ko tagtid daw iti pamakawan kina Irene tatang. Ay atik pelata sawak. Kasanon ti babaem, Fred. Nagisina akon kunkwa na tatang. Pagbababawyak tinaramid ko. Ibagam amin day taken ni Irene. Sana siyak ti pangibagaam. Pakawanin nagpay nga tati asawak. Tatang. Ay, kakasarita di balay da. Mapan kay di ni katugangam. Saan na nagawawin iji balayaw manipod nagbabae ka. Tatang. Dahito yan ti bunga ti madengay na ramid mo. Binagbagaan ka nga di ka mga dimngag. Anya ita. Nariribo ka ti pamilyayaw. Nagpuskol matan ti rupam nga agparangpay kanyak, Fred. Umayak ang kid daw iti pamakawan ken ka, Irene. Ikan nagkumapay iti may kadwagon daway. Tapno may panagnek ko ti panagbalbaliw ko na. Nagsakit daytoy nga inaramid mo kanyak, Fred. Saan ka basta mapakawan? Agpagpakaasi ka, Irene. Agbalbaliw ako na. Ken saanin ang maulit pa itinaramid ko. Ulitak. Saan akas karina ti mamakawan? Nang ipanam kadagiti kwarta nga impaw-pawit ko kan ka. Aklo nag-aginastos ko iti babayik. Ngam nakasaganag ang sakripisyo. May sublik laang ti kwarta sinayang ko. Ipakitampay nga umuna ti panagbalbaliw mo, Fred. Ita, jak pa'y lamaawat ti panagkid daw mo iti pamakawan. Basol ko. No apay ang ginuran akon anaming pinsan ni Irene. Pare Carlito. Talaga bidot ti naramid mo, pare Fred. Best friend ko ni Irene. Isu ka nunungak iti pananggura na kan ka. Pare Carlito. Nakasaganag nagbalbaliw. Mapakawan naglaang na Irene. Ay, awan matkit iti bibiyang ko iti relasyon nyo nga agasawa. Ngamkas na singad agayem ni Irene, babalawan ka. Nasakit ti inaramid mo kan kwa na. Nagbabae ka lang aroden. Ginastos mo pa iti kwarta nga impaw-pawit na kan ka. Day tatidakil akang malik, pare Carlito. Naamiris ko abidot na kitinaramid ko. Ala, ipakitam nga rod kini Irene tinasneban a panagbalbaliw mo. Barang matignay ti puso na, kat pakawanan na kan, Fred. Kasano ngay apakawanan na kayo ni Irene, kaday tamo latag barbar tagan ti araramidam. Awanan tinamnama pa'y, tatang.
Apaya na ibagam ti kasta. Adon adarasan na panak nagkiddaw iti pamakawan kina Irene. Kahit Talaga di na kon mapakawan pa ni Irene, tatang. Ipatpatig ko ti pamilyak. Jak kayat amapukaw ko ti pamilyak, tatang. no napanunot mo kumaday ta, sakbaya nagaramid ka iti sana na saya, di awang ko maparikot ita. Tatang, Sayang ti binangon nyo a pamilya. Nagarapaap kayaw ngagpadpada asapay lakuma. Tagbalin anasaya at ti pamilya ayaw. tatang. Gapumulakang ka na ita. Anya ita, dinarakrak ti pamilya ayaw. Narigat ay na may subli pa iti panagtalagkan ka ti asawam. Tatang. Ay, urnosam tabagay. Di kan sapay nagdigdigos. Di talag barbartek tiraramidam. Pasensya ka, Fred. Saan ka amabalin apastrakan diti balay mi? Kaya't ko makasarita na Irene, nanang. Mailiwak mo tinit anak mi. Di nakawagan iti nanang, na nagsina kayon ka ni Irene nga anak ko. Anya? Nagpuskol ti rupam nga umay payla diti balay mi. Di na kan kayat akasarita ti anak ko. Anya? Ala, pumanaw kan, Fred. Awanan tinamnamaang pay kan ni Irene. Nagabrod matgayaman ni Fred, Irene. One friend. Duwan abulan na ije Saudi Arabia. Ket, kumusta? Napakawan mo ka din ni Fred. Saan basta mapunas ti sakit nga naramid na kanyak, friend. Friend, Kasano ko maapakawanag ti lalaki anang loko kanyak. Mabayag nga aglunit ti sugat nga impaay na kanyak. Irene, Aging gaita. Gura pa ilang ang ti agtartaray kadagiti urat ko. Isuan agrigat ti mamakawan. Irene, balasang kao. Ni, sigamat gayam tatang. Wait, imayak ta daitad ko kan ka. Anya day tatang. Nagpawit ni Fred iti kwarta. Busbuson nyo ka no iti anak hiyaw. Ha? Madtoy, awatamon. Tatang. Nagururnong ni Freddy Jabraud, tapno ipawit na ti kwarta kada kayo iti anak mo. Tatang. Nagbalbaliwan ni Fred, Irene. Kanayon na kayo amalaglag iti anak yaw. Ha? Kanararamidan na ti amin, tapno malitupan na dagiti nagkurangan na kada kayo a pamilya na. Tatang. Malahaw atamon ti kwarta, na para kada kayo iti anak mo dayta. 5 na taon pinapalabas. Kalpasan ti panagabrod ko, Irene. Adtoyak man nagkidkid daw iti pamakawan ka. Fred. Sapel ako mata mapakawan na kon. Saan ako na nagaramit iti saan na nasayaat. Nagsingsing puta ka jabrod. Tapno laag maitid ko dagiti kasapulan nyo nga gina. Fred. Ay ayatan ka, Irene. Ipatpatig ko ba't ti anak ta? No dinak man mapakawan ita. Agsugliak man ni Jabrod. Mabayag tumanin a panawon adi kay makita ita anak ta. Fred. Nakasaganak nga guray. No kaano ti panang pakawan mo kanyak. Sige. Panawan ka na, Irene. Mabit lang, Fred. Fred, asawa. Inarakop na ka, Irene. Kaya't kadi asawan da ita, anapakawan na ko na. Juan, napakawan kan. Ayayatan ka. Kadjagmat kayat amayadayo ka kada kami iti anak ta. Oh, agyaman akta napakawan nakmatlaangin, Irene. Ikarik, ada kayo laangin ita anak ta ti pangibukbukak iti atensyon ko. Ikarik na ita.
Beno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasat iti biag. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay, Panang Tarabay.